Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2021 January shata 30 ya shana shiga ni hpe ngai Shilang Yaw Ayung hte rau Christina kaw na tang madun sa wa na re. Hpyen yen lagaw lanan jingri ra ni kaw nna woi awn galaw ai Systemic Action Research magam bungli hta na, Laiza hte makau grup yin hta nga ai jau man masha ni hte hpyen yen mung shawa ni hkrum shaga sawk sagawn ai lam hta na, pru wa ai manghkang npawt lam ni hpe January 30 ya shani Laiza Shanli Hotel kaw sang lang hpawng galaw ai lam na chye lu ai. Sawk sagawn tang madun ai lam hta masha pang garan nna, marai 300 hpe hkrum shaga nna sawk sagawn ai lam galaw ai hta na, grau nna law malawng byin hkrum ai lam rai nga ai, dinghku manghkang lam, ja gumhpraw mayak manghkang lam, jawng ma ni jawng daw ai mabyin manghkang lam, ningbaw sawk sagawn lu ai lam hpe sang lang ai re hpe na chye lu ai. Sawk sagawn lu ai mabyin manghkang npawt ni hpe paran la lu na matu, ra ni uhpung uhpawng ni kaw nna ningmu jahpaw ya ai lam nga ai rai nna, ndai lam ni hpe grau nna lit la paran jasan la lu na matu, mungdan asuya magam dap shagu de na up hkang salang ni, karum tum uhpung uhpawng ni, dabang komiti salang ni hte mare up hkang salang ni hpe saw shaga nhtawm, sang lang ai re hpe Systemic Action Research lamang a facilitator Sya Num Sumlut Bawk Gawn ya na zawn tsun ai. Systemic Action Research magam bungli hpe galaw mat wa shaloi, ndai shawng nnan masha marai 300 hpe san htai galaw ai, dai kaw na lu wa ai malu gaw, dinghku mayak, ja gumhpraw mayak, jawng daw daw ai jawng ma ni grai nga law ai, ndai mayak ni grai law hkra mu mada hku re, dai hpe anhte tatut bai galaw mat wa shaloi, lu la wa mahtai hte anhte tatut bai hkan galaw mat wa shaloi, anhte hkrai sha galaw ndang pawt ai, anhte hkrai sha n shang lawm ra ai lam law law nga wa, dai gaw kanu kawa ni shang lawm wa ra ai, up hkang salang ni, kaji kaba mungdan asuya kaw na hkawt shang lawm wa ra ai, uhpung uhpawng ni yawng hkra pawng hpawm na galaw ra ai lam ni nga ai. Dai majaw anhte dai ni gaw, ndai Laiza ginra kaw e nga taw ai uhpung uhpawng ni i, karum ntum uhpung uhpawng ni yawng hkra hte ndai Laiza ginra kaw na up hkang salang ni, Muklum rung kaw na hkawt lawk salang ni kaw na mare komiti salang ni yawng hkra hte dabang kem hkan na, up hkang salang ni yawng hkra hte hpe saw shaga let e tsun sang lang ai lam ni rai ga ai. Systemic Action Research Project gaw tinang a wuhpung wuhpawng makau grup yin simsa ngwi pyaw na matu, yaw shada ai hte galaw nga ai rai nna, grau nna dang du awng dang ai lam lu la na matu, lit nga ai salang ni hpe saw shaga nna, manghkang npawt ni hpe chye na hkawn hkrang hparan lu na matu, sang lang ai hpawng lamang re hpe Sya Num matut tsun ai. Ndai Systemic Action Research Project gaw simsa lam hpe gaw gap ai madung re ai. Yang gaw anhte ndai lamang hpe galaw ai marang e, anhte mare buga dum nta, kashu kasha ni ngwi pyaw simsa ai de du wa lu na matu yaw shada let e, ndai lamang hpe tatut galaw ai lam re. Ndai Systemic Action Research magam bungli hpe, lai wa sai 2019 kaw nna galaw hpang ai magam bungli rai nhtawm, ra ni kaw nna woi awn galaw ai numjaw lahkawng lang ngu na lamang langai re hpe mung na chye lu ai. Hpyen yen lakawn lanawn jingri ra ni kaw nna Systemic Action Research Program hpe Hpakan ginra hta mung rung garan ai hku nna, sawk sagawn ai magam bungli ni hpe galaw nga ai lam mung matut na chye lu ai. Myitkyina shata pru Jaha ga rung kaw January 29 ya shani, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw Jaha ga Amyu Shi Komiti ni htunghking magun shalit a lam sharin hpawng lamang galaw ai lam na chye lu ai. Magun shalit a lam sharin ai hpawng lamang hpe Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw Jaha ga Amyu Shi Komiti kawn woi awn galaw ai rai nna, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a htunghking ni hpe ahpa atang hku sha galaw wa ai majaw, kashu kasha ban hte ban htunghking hpe ngang grin ai hku hkang zing da lu na matu, ndai sharin lamang hpe galaw ai re lam, Jaha ga Amyu Shi Komiti ningbaw Jan Lashi Hka Dim tsun ai. Amyu sha law law, shinggyim sha law law nga pra ai kaw na, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a htunghking gaw, kaga amyu ni hte n bung ai laklai ai htunghking re ai hpe e, ya ndai magun shalit ni mung ya hpang daw de gaw, grai ahpa atang rai na, shamying shamang re ni n jaw ai hku na galaw wa ai ni hpe mu mada wa ai majaw, ya hkawm de hpang de na, anhte na kashu kasha ni ban prat hte prat ni hpe lu kyem, ndai hpe lu shangang shapang, ginlen ya lu na hpe e, myit mada let galaw lam rai nga. Sharin hpawng hta htunghking magun shalit byin tai wa ai shingdu labau ni hpe sharin ya ai sha n-ga, mayu dama ni hpe gun jaw gun ya na, magun shalit shaka bawn ai lam, makyit makai lam hte lachyum ni hpe mung sharin ya ai lam, numwan numla hte shaman ga lachyum ni hpe mung sharin ya sai lam na chye lu ai. Sharin hpawng hta Myitkyina rap kaw na Jinghpaw Wunpawng amyu shayi ni sa du sharin hkam la sai rai nna, du wa na aten ni hta COVID-19 ana zinli hkoi sai wa ai masa hta hkan nna, Jinghpaw mungdaw sha n-ga mung myit zinli ga hte shara shagu na Jinghpaw Wunpawng amyu shayi ni hte htunghking masa lam hte seng nna, hkrum tsup ai hpawng lamang ni hpe galaw sa wa na matu mung, hkyen lajang da ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Kasung de ga ra yang hpyen yen mung shawa ni kawn, tinang buga mare de bai wa nga lu na matu, January 29 ya shani kawn nna, hkam bum ni hpe jasan jaseng ai lam galaw hpa nga sai re lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hkam bum jasan jaseng ai lam hta, Myen hpyen dap ni kawn shang lawm ai rai nna, KHCC uhpung uhpawng ni hte hpyen yen mung shawa nkau ni shang lawm nna galaw hpa nga sai re lam chye lu ai. Ya aten hpyen yen mung shawa ni hpe karum jaw ai uhpung uhpawng ni mung, nau n nga wa ai sha n-ga, COVID-19 ana zinli aten ladaw hta tam lu tam sha yak hkak wa ai lam, buga de bai wa nga ai ten mare kata, hkam bum ni hpe jasan ai lam galaw kau sai rai tim, galaw lu galaw sha na shara hkan, hkam bum ni hpe jasan ai lam n galaw nna, galaw lu galaw sha n mai na yak hkak na hpe mung, grai myit tsang nga ai lam, Rat Htan Komiti malawm salang, Muk Wa Lum Zawng tsun ai. Ya wa hpyen yen ndai ni hpawng ni gaw, karum ni karum ni mahpa nga wa hte matu gaw, nkau mi gaw sha jahtum ma wa hte i, na kya jang gaw, galaw bai tam ya jang gaw, Rat Htan mung ya gaw, myit nta lam mung bai chyawm ma mi yak hkak, dai mi tsun nga ai yang gaw, myit nta lam hti mi yawm taw nga ai hte matu gaw, anhte bai wa na matu, nkau mi gaw dai mi kaji taw nga, wa gaw gap ai lam ni hta, nanhte nkau mi mung, mare kata kaw sha bai, san gaw hku, rai na, galaw lu galaw sha de gaw, bai mu hkan ya na gaw, amyu myu de yi, mukung ang ai shup ai, dai ni gaw bai nga, bai nga. Ya aten hta kasung hte ga ra yang hpyen yen mung shawa ni kawn, tinang buga dum nta de bai wa nga na matu, gaw gap ai lam hpe, grak laga rai, hkam daga rai nna, gaw gap ai lam garai n lu galaw shi ai majaw, mare ting yawng wa nga na matu gaw, dai ning laman hta gaw n mai byin shi ai re lam shi sawk amun tang madun da ai. Wunpawng Htunghking Hpung Ginjaw, Wa Ha Ga a ginjaw rapdaw zuphpawng hpe January 29 ya shani Myitkyina shata pru Manau Wang Majoi Gawk Nu kaw galaw ai lam na chye lu ai. Lamang hta Wunpawng amyu sha yawng a rawt jat galu kaba wa lam ni sha n-ga, Wunpawng Htunghking Hpung Ginjaw kawn galaw sa nga ai magam bungli ni, matut na galaw sa wa na magam bungli masing ni hpe tang madun ai hte magam gun ni hpe masat shagrin ai lam ni galaw ai re lam, Wunpawng Htunghking Hpung Ginjaw Wa Ha Ga Ramma Dap Lit Hkam, Saya Kayung Hawng tsun ai. Tinang na rapdaw zuphpawng gaw, gara rai nga, anhte na htam hpe shagrin ai zuphpawng rai, bai nna ndai anhte matut na galaw sa wa na hpe, anhte baw htang kru hpe saw shaga na, jahkra dan ai, jahkrat dan ai zuphpawng re ai ngu na tsun yu. Hpawng lamang hta baw sang shagu de na, dat katsa salang ni, Wa Ha Ga a ninghpum salang ni shang lawm ai hte, galaw la lu sai lam na chye lu ai.